Habis wasiat pada raja ke anak bohati dro Fatihah laka doa Dum ulama guliang jaro Liah khanduri bedah gisa Masing tangga gampung dro Potu raja pihne gisa istana laju newa Tuduk haba potu raja Lun pergi sana mian putra Amma ba'du ajab raya Tak celaka anak bisa Nyolon pegasinya jumpa Hana gisa gampung draw Mantang jidu si celaka Lam istana sajan putra Mita jalan anak sihe Golom hase hajat sampo Berang pubun siat hase Jitung hati tuan putra Ura malam pikir syawe Utuhkan lebak jisi bawa Bak pihak juen jitung hati Gasihkan le tuan putra Hosi ura gasih mutamah Putra indah galak hansa Sinyak jumpa haram Ajab lepa utosiba Putra gasih ni bayangka Lebih nyoka ni bak bara Bak pihak gaji bicara Harap si mata oleh putra Putra harap si celaka Hana tara malam ura Bukan utuh sinyak jumpa Balik mata bitat raga Ura malam ji menjaga Ji bicara medih menawak Padum lawin ji usaha Jino rabka hajan sampo Lawit lawan saboh masa Reduk teka baksi ura Gerak teka di Tuhan esa Potu raja karapalo Baksi ura teka reduk Sebab sebok kiruh tula ujian raya megerutuk Sang-sang tulen rumah meliga Ngan gelan tetan kelam kabut Teka sepot hitam nanggro Angan pikrah badai ribut Tak terkejut dum sinaro Asa meligo tak termakut Masing jiluk bak tempat dro Dum den dayang darah-darah Pluang lam kama jijak somdro Bak masanya potu raja Di istana dengan putra semayam sapat dua Dengan indra lam meliga Bawa tenyan sinyak jumpa Jem-jem kama kaji peta Jijak uden dayang dumna Dengan indra masing sago Sinyak jumpa hati mangat Ji elegan umeliga Ubak tilam leji perap
buka sahab idang putra sitka hasedum perkara racun tuba sit bajaro dalam idang si aneka mensuasa cawan putra dum makanan indah-indah han pua pegah lazat han so kaji boleh racun pantah lam juadah ia rabinyo lia jibo racun kenan jitup hidang lage puro sare hase silengkapan jitren rijang anak bisa po jumpa tren laju kedeh jija dalam kamadro tarik limbon 7 lapeh anak pedengedra mangat hati hanatara tak celaka anak bisa nyan kedum buat anak belaga jitem tu bapa jisidra yang sadigop gepelara di jihana ingat budak hanji ingat nyan keguna biak belaga pahan so nyan ke urang bangsa kurang anak baik biak gepublo nyan ke bangsa biak jen udin dan metemeng lain nanggro ada sideh kamariah dan lun kisah lam suratnya yang jiblo oleh Habesyah jijuk sah ke bungong jara dum ji tempo anak mirah wahsyun falam bohatedro hana panjang ulun pegah maklum sudah dum getanyo lam suratnya sinyak jumpa tak celaka namit putra urang lain menanhana raya anak bisa han elelon pegahaba sinyak jumpa tetap ono amma ba'du tengku badan lain syahdan nyolun aju tedua haba anak jalang lun periwang anak tungku putih-putih bungong gedo bungong panjo buju-buju nyolun pegah bungong uro lam meligo panyat lampu putra tengun di meligo sajan lako beradu nak wate leho uro jaga putra bedah mepru jaga sajan raja nanggro bedah putra lop ke lembu putra bedah pantai rijang baidang ji perap laju Pote raja dua batilam buka hidang pocut melu asare leh buka hidang sultan makan laju abeh nejeb sabo cawan junjungan minum ia madu alia minum di sultan dalam perut sang kaji mesu
dalam ule ada kamu mang gelinyung sang kamu. Raja tanyang lebak putra pakan mena judo tengku yang kadile hantam mena makanannya pebulaku temasa tuan kudra barilaku sabab lama ura getanya trep tan beradu kadang menan tuan kudra lain bagonyum si getu menan nekun tuan putra raja nanggrohan getlaku pote raja reba kudra tuan putra tajo mepru jidrop raja jimung ule jipangkele anak tengku sinyak putra mo merere hai panghule pubulaku ji raja idong kemeh metamale hana lesu sinyak putra yang kapade aku jake wahai tengku pote raja laju laya lam penangke abe umum